أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби, баркулеб буго тӀаде щвараб хирияб РабигӀул-аввал моцӀ. Авараг жиндилъ гьавураб, гӀалайгьиссалату вассалам, жив Аллагьас халкъалъе витӀун, халкъалъе хвасарлъи щвараб. Нилъеца абулаха, бецӀлъиялдасан нуралде инсаният бачарав чи вуго нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Аллагьас баракат ккун бачӀараб батайги. Аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рокьи цӀикӀкӀиналъе сабаблъун батайги гьаб тӀаде щвараб РабигӀул-аввал гьаб хирияб моцӀ. Диналъул вацал, тӀолабго исламияб умматалъ, тӀолабго бусурбабаз РабигӀул-аввал моцӀ кӀодо гьабулеб буго, баркулеб буго. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, бицунеб буго, гьелъ нилъецаги РабигӀул-аввал моцӀ рагӀалде щвезегӀан тӀолабго моцӀ кьезе буго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, киназго цадахъ аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, моцӀалъул бицунеб буго гьаб исламияб умматалъ цо-цо инкарчагӀаз хутӀун. Ай, аварагасул моцӀ бачӀаниги бачӀинчӀонаниги, цинги гьеб гӀадатияб моцӀ бугин абун кӀалъалел чагӀаз хутӀун. Хадуб нилъеда лъала, РабигӀул-аввал моцӀ, гьеб машгьураб буго жиндилъ авараг гьавиялдалъун, ай, авараг гьавураб моцӀ буго РабигӀул-аввал. Амма гьелда тӀадеги жеги цоги кӀиго тарихияб хӀужжа, кӀиго кӀудияб лъугьа-бахъин буго РабигӀул-аввалда жаниб ккараб. Нилъеца рехсараб тӀоцебесеб авараг гьави, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀиабилеб тарихияб лъугьа-бахъин ккола аварагас Маккаялдаса Мадинаялде гьижра гьаби, ва лъабабилебги гьелдасанги кӀудияб лъугьа-бахъин ккола РабигӀул-аввалалъ ккараб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниял тун накълулъи. Нилъеца цо-цоккун гьеб кӀиябго, гьеб лъабалъулго гьаниб рехсей гьабила, гьелъул хӀакъалъулъ бичӀчӀи кьела. ТӀоцебесеб авараг гьави, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хилаф гьечӀо. Муслимица бицараб хӀадисалда рекъон, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавурав вуго итни къоялъ. ХӀадисалда буго, аварагасда цӀехедал, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда лъала суннат буго аварагасул кӀал кквей итни къоялъги хамис къоялъги. Дуца итни къоялъ кӀал щай кколеб абун цӀехараб мехалъ, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ذاك يوم ولدت فيه». Гьев вугила дун гьавураб къо, абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ ТӀадегӀанав Аллагьасе шукру гьабун, цинги гьеб нигӀматлъун Аллагьас халкъалде витӀарав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелъухъ рецц гьабун, нилъееги суннат буго итни къоялъ кӀал кквезе, ва гьелдасан бичӀчӀана аварагас, баянго бицана жив гьавурав вукӀин итни къоялъ. Хадуб авараг гьавураб моцӀалъул хӀакъалъулъ абунани, гьелъулъ ихтилаф буго. Цинги Ибну ИсхӀакъица, цинги гьавураб заманалъулъги ихтилаф буго. Ибну ИсхӀакъ абулев тарихчи вукӀана. Гъос абулеб буго, авараг гьавунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, РабигӀул-аввалалъул кӀиго къо араб мехалъ. Цинги цо-цояз абулеб буго, гьединго авараг гьавунин, гӀалайгьиссалату вассалам, ичӀго къо араб мехалъ. Цинги 10 къо араб мехалъ, 12 къо араб мехалъ, гьеб бакӀалда ихтилаф буго гӀалимзабазул. Ва гьединго цинги авараг гьавураб моцӀалъул цо-цо гӀалимзабаз абулел рагӀаби гьел нахъчӀвалел руго, ай гӀемерисел гӀалимзаби, цӀикӀкӀунисел чагӀи рекъон руго авараг гьавурав вукӀин РабигӀул-аввал моцӀалъ. Гьанже лъагӀел абунани, гьеб лъагӀелалъулъги гьечӀо ихтилаф, гӀалимзабаз абулеб буго гьев гьавурав вугила филалъул моцӀалъ. Доб КагӀба рукъ биххизабизелъун филги гъосул Абрагьатил къокъа бачӀараб сон, гъоб соналъ гьавурав вугин авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ хӀасил гьабун, гӀемерисел гӀалимзабазул пикру тӀад бугеб жо ккола авараг гьавурав вукӀин филалъул соналъ, РабигӀул-аввал моцӀалъ, 12-абилелъ итни къоялъ. Гьанже авараг гьавуна, гӀалайгьиссалату вассалам, щиб жо лъугьараб дуниялда тӀад? КӀудияб лъугьа-бахъин ккола авараг гьави. Гьеб ккола дуниялалъул тарихалда жаниб Цинги мекъи букӀинаро бищун кӀудияб бакӀ ккураб жо бугин гьебин абунани. Щайгурого, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, халкъ ахӀана тӀоцебесеб иргаялда Аллагь цо гьавиялде. Гьаб инсанасул чорхолъ Аллагьас лъураб, нилъер мацӀалда абулеб бичӀчӀун букӀине, программа буго инсанасул чорхолъ тӀабигӀаталъго, ай Аллагьас эбелалъул ургьисаго лъун буго инсанасулъ цо сунде бугониги лагълъи гьаби. Сундалъун кинан бугонаниги цо Аллагь абураб жо, БетӀергьан абураб жо, жинде лагълъи гьабулеб жо, цинги признавать гьабияб инсанасул чорхолъ лъун буго Аллагьас. Гьеб жо гьечӀого букӀунаро. Атеистал абуна нилъеца, атеистазги нилъедасаги цӀакъ иман лъола гъоб ккараб бакӀалда. Гьеб гӀемер ккараб буго. Дов ФиргӀавнги, цинги жакъасел атеисталги гьез ккараб бакӀалда нилъедасан цере ккола гъол Аллагьилан ахӀизе. Жиго заманалда рекъон, цинги жиде хъулухъалъулъ батананиги, цӀаралъулъ батананиги, гъоб Аллагь витӀухъ гьавиялъул квалквад букӀиналъ, цинги гьединал мурадазе гӀоло атеистал хӀананиги гъозги иман лъола Аллагьасда ккараб бакӀалда. Гьелъ инсанасул чорхолъ Аллагьас лъун буго программа жинца лъие лагълъи гьабунги лагълъи гьабизе. Гьелъ авараг вачӀинегӀан, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда лъала гӀемераб жо букӀана лагълъи гьабулеб. Мисалалъе, ханчал, ганчӀил гьарурал, цинги гъоб ролъул, гьуинаб тӀагӀамалъул гьабураб, цинги ракъараб жидеца кванан толеб, гьединаб жо гъоза ханчи лагълъи гьабулеб букӀана. Цоязул боцӀи-хӀайван букӀана Аллагьлъун ккураб жо, илагьлъун ккураб жо. Цогидазул зоба-ракьа, цинги гьал цӀваби, бакъ, моцӀ, гьезие букӀана лагълъи гьабулеб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, халкъан ахӀана Аллагь цо гьавиялде. Гьанже жакъад хал гьабе, ракьалда тӀад вуго 8 миллиардалде гӀагарав чи, 7,7 миллиард чи вуго жакъа ракьалда тӀад, официальный данные. Гьездасан 2 миллиард вуго бусурбанчи. ЦӀикӀкӀун вукӀиналъул ишкал гьечӀо, жиго гьаз къватӀибе гьедин гурони кьолеб гьечӀоха. Ай, гьабгощинаб инсаният гьаб гӀаламалъул ункъго бутӀа гьабун цо бутӀаялъе Аллагьас кьун буго абадияб талихӀ. Авараг гьоркьов ккун, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеле гьединаб кӀудияб лъугьа-бахъин ккараб жо ккола авараг гьаб ракьалде вачӀин, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьелъ Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم». Аллагьас кӀудияб цӀоб лъунила муъминзабазда, гьезухъе витӀун, жидедаго гьоркьоса, жидедасаго жаниса живго гӀадинав гӀадамха расуллъун витӀун жидехъе. «يتلو عليهم آياته», гьезие Къуръанги жинца цӀалулев, «ويزكيهم», мунагьаздасан гьел рацӀцӀадги гьарулев, мунагь гьабичӀого тезе ахӀулевха, «ويعلمهم الكتاب والحكمة», Къуръанги хӀадисги гьезда малъулев, «وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين». Гьев авараг жив вачӀинегӀан, ракьалда рещтӀинегӀан, жалги рукӀадго кӀудияб къосиналъулъ абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Гьеле гьединаб кӀудияб цӀоб лъун буго Аллагьас гьаб халкъалда, гьаб гӀаламалда, цинги авараг ракьалде витӀиналъ. Гьедин бугеб мехалъ, бугищ, диналъул вацал, гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо, РабигӀул аввал моцӀ бачӀараб мехалъ бусурбабаз рохел загьир гьаби, цоцазда барки? Гьеб авараг гьавураб моцӀ бугин абун мавлидал мажлисал гьари, гӀуцӀи, гьениб бугищ щибниги гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо? Цинги гьеб жо букӀунарила, гьеб жо тӀаде бакараб бидгӀа бугин чӀолел руго цо-цо инкаралъул агьлу. Гъоб ккола тӀоцебесеб иргаялда хӀакъикъат, гъозда жидедаго дин бичӀчӀунгутӀи, авараг вичӀчӀунгутӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъоз абулеб жо буго, Аллагьас Къуръандищила абун бугеб авараг кӀодо гьаве абун, аварагас жинцагойищ гьеб гьабураб, жив кӀодо гьавун мавлид, асхӀабзабазищил гьабураб абун. Аллагьасги бицун буго Къуръаналда, аварагасги бицун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив кӀодо гьаве абун. ГӀебеде битӀун гуроха, гӀебеде битӀун гьеб аварагас абуларо, асхӀабзабаздаги абичӀо, жив кӀодо гьавун дун мавлид ахӀила абун. Аллагьас Къуръаналда абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا». Дуца абейила, МухӀаммад, гьел асхӀабзабазда: Аллагьас нужее цо тӀокӀлъи кьураб мехалъ, Аллагьас нужее цо рахӀмат кьураб мехалъ, гьелдалъун рохха. Гьелдалъун рохел загьир гьабе абейила асхӀабзабазда абулеб буго аварагасда Аллагьас Къуръаналда жаниб. Гьезие цо рахӀмат кьураб мехалъ. Гьанже гъоб гьев рахӀмат вукӀин Аллагьас цоги аяталда абулеб буго: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Нижеца мун гӀаламалъе рахӀматлъун гурого витӀунго гьечӀила. Мун витӀараго вугила халкъалъе рахӀматлъун. Цинги хассан бусурбабазе гуро, муъминзабазе гуро, гӀаламалъего, киназего рахӀматлъун витӀун вугила. Гьеб буго Аллагьас Къуръаналда абулеб жо, нилъеца гьаб РабигӀул авал бачӀараб мехалъги бачӀинегӀанги авараг кӀодо гьавизе ккей, аварагасул бицине ккей, цинги гьеб авараг кӀодо гьавиги гьесул бицинги ккола гьеб мавлидго. Гьанже хӀадисалда аварагас щиб абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда бицана, цебехун нилъеда бицана хӀадис. Аварагас жинда цӀехараб мехалъ кӀал щай кколеб абун, ос абуна, гьев вуго дун гьавураб къо. Гьелеха аварагас шукру гьабулеб буго БетӀергьанасе. Жив гьоркьов ккун гьаб ислам халкъалъухъе щвезабизе гьединаб сабаблъун жив тӀамарав. Гьеб жо гурищ нилъее? Доб ГӀашура къоялъ нилъеда лъалагури, жугьутӀаз кӀал ккуна, Муса кӀодо гьавун. ЖугьутӀаз кӀодо гьавулев Муса, гӀалайгьиссалам, гьев Муса аварагасдасан къадру-къимат гӀодовегӀанищ вукӀарав нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам? Эл, цинги гьеб Къуръаналъги бицун буго, аварагасги бицун буго, гьеб асхӀабзабазги именно нилъеца жакъа гӀадин цӀар лъун мавлид ахӀулеб абун гьабичӀонаниги, гьеб аварагасул гьез бицунеб мажлисго букӀанищ гьезул? Бицунеб мажлисго букӀинчӀо аварагасул асхӀабзабазул, гьеб жо ккола мавлид кколеб нилъеца жакъа цӀар батӀияб хисананиги. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьаб тарихалда жаниб лъугьинчӀо, вукӀинчӀо инсан, цинги я цебехун, я гьанжеги гьечӀо, вукӀинеги гьечӀо, гьев аварагас гӀадин инсанасул чорхолъ, инсанасул рекӀелъ асар лъурав. Кинаб рахъал гьабунаниги. Жакъа нилъелъ къанагӀатлъун бугеб жо гӀадамазда гьоркьоб гьуинлъи. ГӀагарлъиялда жаниб гӀагарлъи хурхинаби, мадугьаласул хӀукъукъал цӀуни, просто гьадинго инсан хӀисабалда инсан рикӀкӀи, инсан кӀодо гьави. Жакъа инсанасул щиб къимат бугеб? БоцӀуе гӀололъун гурищ гъурулеб бугеб халкъ, чӀахӀи-чӀахӀиял цинги хӀукуматаз цадахъ лъугьун. Добаса нефталъе гӀоло, добаса меседалъе гӀоло. Кинаб рахъал гьабунаниги бахӀарчилъи, хӀинкъи гьечӀолъи, сундулъго бищунго жив, жив цинги бищунго абулев чи мукӀурлъулев вукӀана аварагасул заманалдаги, гӀалайгьиссалату вассалам, жив аварагасде вахарав гьечӀолъи, я бахӀарчилъиялъул рахъалъ, я тӀасалъугьиналъул, я сабруялъул рахъалъ. Гьеб буго авараг ракьалде вачӀиналъул РабигӀул аввалалъул ккараб цо кӀудияб лъугьа-бахъин авараг гьави, гӀалайгьиссалату вассалам. КӀиабилеб ккола гьижра гьаби. КӀудияб лъугьа-бахъин ккола гьижра гьаби. Гьижраги гьабуна аварагас РабигӀул аввал моцӀалъ. Гьижра гьабун авараг щвана Мадинаялде, нужеца цо пикру гьабе, хӀикматаб жоха. Гьев вачӀана, гьелда хилаф гьечӀо, гъов вачӀана гьижра гьабун Мадинаялде РабигӀул аввал моцӀалъ, 12-абилеб РабигӀул аввалалъ итни къоялъ. Авараг ракьалдасан ана РабигӀул аввалалъ, 12-абилеб итни къоялъ. Гьеб гьечӀищ Аллагьасул хӀикмат-къудрат? Гьави, гьижра гьаби, гьаб ракь дуниял тун ин, цохӀо заманалда ккана кинабго. Гьанже гьижра гьабиялда хурхун, нилъеда лъала, жакъа нилъеца рикӀкӀунеб гьаб исламияб тарих. Гьеб байбихьана гьеле гьеб гьижралдасан байбихьун. Гьелъул буккана гьадинаб жо. Цо нухалъ ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, Абу Муса АшгӀари абун сахӀабияв вукӀана. Гъос хъвалеб буго, кагъат битӀулеб буго гъосухъе хъван, ГӀумар гьаб духъа, ГӀумар халифалъун вугеб заманха гьаб. ГӀумар, гьаб духъа дихъе рачӀунел кагътал, гьал я гъоркь къо хвачӀого, я лъагӀел хвачӀого, заман хвачӀого, ай къол-моцӀ бихьизабичӀого рачӀун ругила жиндихъе гьал кагътал, абун гъосухъе кагъат щвараб мехалъ, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, данде гьаруна асхӀабзаби, аварагасул рукӀарал асхӀабзаби данде гьаруна. Дандбана, нилъеца исламияб тарих кинан гӀуцӀилеб? Цояз абуна, авараг гьавиялда хурхун байбихьизе бугин абун, цогияз абуна, цинги гьижра гьабиясан байбихьизе бугин абун, гьеб мехалъ киназдаго тӀад, киназулго хӀукму хӀасилалъеги босун, ГӀумар кӀалъана, радияллагьу гӀангьу, гьадинаб жоги бицун. «Ал-гьижрату фарракъат байнал хӀакъи вал батӀили, фаарриху бигьа». Гьижра гьабиялъ батӀа гьабунила тӀекъабги батӀулабги жо. ХӀакъабги батӀулабги жо батӀа гьабунила. Гьижра байбихьила гьелдаса абун лъазабуна ГӀумарица, гьелдасан байбихьараб буго исламияб тарихалъул гьижра. Гьанже кинго батӀа гьабураб, ГӀумарица абухъе, хӀакъабги тӀекъабги кин батӀа гьабураб? Ракьалда тӀад букӀана кутакалда тӀибитӀун зулму. ГӀорхъолъа араб хӀалалъ, Хасго гьеб рахъалъ гӀарабиял цӀакъго-цӀакъ нахъе ккун рукӀана. Нилъеда тарихалдасан лъала, гьаюра яс, гьезие гьедигӀанги йикӀанаха инжитаб жо яс гьайи. Гъоз ракьулъ юкъулей йикӀана чӀаго яс гьаюрай. Ай, чӀаго яс ракьулъ юкъи, гьеб гьезда бокьун букӀана бахӀарчилъи, гьеб букӀана гьезда бокьун цӀар. Гьеле гьединаб цинги зулмуялъулги, жагьиллъиги, къосиналъулги цӀун букӀана ракь. Цоги-цоги рукӀана дагьал цо цере тӀурал, Кисра, цинги дол, цоги-цогидал дозул, амма дозда гьоркьоги гьаб лагълъиялъул гӀурхъилъун букӀана лагълъиялъулха. Цоял цинги бетӀергьаби, цоял лагъал. Гьагъаде бикьун гӀурхъулъа араб хӀал букӀана. Авараг вачӀана ракьалде, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб зулмуги тӀаса босана гӀадиллъиялде. Гьединго бецӀлъиги нахъе босана нуралде, къосинги тӀовитӀиялде. Гьеб жо ккана авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьижра гьабиялдалъун. Ай, Аллагьасул дин тӀибитӀизабизе рес щвараб заман ккола гьижра гьабизе щвараб заман. Нилъеда лъала дол къурайшияз цӀакъ кутакалда яхӀ бахъулеб букӀана аварагас гьижра гьабичӀого тезе. Гъолъул хӀикмат щиб букӀараб? ХӀикмат букӀана, гъозда бичӀчӀулеб букӀана гьав чи, гьав авараг. Сундулъго гӀамал-тӀабигӀатги берцинав, сундулъго ритӀухъав, гьав чи нижехъан ворчӀанани къватӀиве. Макка тун къватӀиве асда инзе кӀванани, гьасда сверухъ гӀемерал гӀалам данделъизе буго. Гьас гьаб дин гӀемер чагӀаз къабул гьабизе буго ва жидер гӀарабазул бугеб гьадал ханчалги, гьадаб цӀаралги, цинги кьибил-тухумалъул рукӀарал, гьагъаб жо жидехъа кодоса инзе буго абураб хӀинкъи букӀана, гьелъ гъоз кӀвараб яхӀ бахъулеб букӀана аварагас гьижра гьабичӀого тезе. Гьижра гьабуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелдалъун тӀибитӀана дин ислам ракьалда тӀад. Лъабабилеб тарихияб кӀудияб лъугьа-бахъин ккараб жиб РабигӀул-аввал моцӀалъулъ, гьеб ккола нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накъуллъун гьаб дуниял тун ин. Гьебги букӀана нилъеца абухъеха РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб итни къоялъ. ГӀемерисел гӀалимзабаз гьедин абулеб буго. Авараг ракьалдасан ин бищун кӀудияб балагь буго тӀаде щвараб бусурбабазе. Бищун кӀудияб балагь, гьелдасан кӀудияб балагь киданиги бусурбабазе бачӀинчӀо. Авараг накъулъараб мехалъ, цоял лъавудаса ана. Цоял авараг накъулъанин абун рагӀараб мехалъ, рахун чӀун рукӀарал чагӀи гӀодор чӀана, тӀаде рахизе кӀвечӀо. Цоял кӀалъазе кӀоларого лъугьана, мацӀ бана гъозул, кӀалъазе кӀоларелъун лъугьана. Цо-цо чагӀаз тӀубанго инкар ккуна гьев авараг кин холевилин абун. ХӀатта нилъеда лъала ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бахун хвалчангун ахӀулеб букӀана, авараг хванин абурав чи жинца чӀвазе вугин абун. Ай, гъодигӀанги цӀакъ цӀикӀкӀун кӀудияб балагь щвана бусурбабазде. Жиго аварагас хӀадисалда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إذا أصاب أحدكم مصيبة فليذكر مصابه بي فإنها أعظم المصائب». Нужер цоясде кинабгӀаги цо балагь тӀаде щвараб мехалъ, дуниялалъул рокъоб балагь-къварилъи тӀаде щвараб мехалъ, гьев чиясда ракӀалде щвела гьаб живги хун ракьалдаса иналъул балагь. Ай, гьелдалъ нужее бигьалъилила нужедаго щвараб балагь. Гьеб жив хун ракьалдаса ин, гьеб бугила нужее унго-унгоги бищун кӀудияб балагь абуна жинцаго аварагас хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже хӀадисалъе баян кьун, КъуртӀуби абулев гӀалимчияс абулеб буго: «Валлагьи, битӀараб бицанилаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама». Щайгурелъул абулеб буго гъос: авараг ракьалдасан иналъ къиямасеб къо чӀезегӀанги гьединаб балагь бачӀинарила, щайгурелъул: «انقطع الوحي وماتت النبوة». ВахӀюги къотӀун ккана, авараглъиги хвана. Ай, Адамисан бахъараб, нилъер авараг рещтӀизегӀан вахӀю букӀана кидаго бачӀунеб-бачӀунеб жо, жив-жив авараг ракьалде рещтӀанщинахъе. Нилъер аварагас дуниял тана, къотӀана вахӀю. ТӀокӀалъ аварагги вахинзе гьечӀо. ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, гьединго Абу Бакр асхӀабги, гьал кӀиялго чи, цо къоялъ гъой Умму Айман абулей сахӀабияй гъолъухъе раккизе щвараб мехалъ гъолъул ахӀвал-хӀал цӀехезе. Гъолъухъе щвараб заманалъ гьав кӀиясдаго гъой гӀодулей ятулей йиго. Гьанже гъоз абулеб, Абу Бакр асхӀабас абулеб буго Умму Айманида: Мун щайила батӀаго гьеб хӀалалъ пашманлъун къварилъун гӀодулей йигей, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги Аллагьасда аскӀоб бугеб жо гьесие лъикӀаб гьечӀищила дуниялда бугеб жоялдасаги абун абулеб буго Абу Бакр асхӀабас. Гъолъ абулеб буго: «Валлагьи, АллагьасхӀаги жий гьелда щаклъулего гьечӀила аварагасе доба лъикӀ букӀиналда. Аллагьасда аскӀоб гъосие гӀемер лъикӀ букӀинал гьаб дуниялалъа. Амма жий гӀодиялъе гӀилла бугилаха авараг ракьалдасан араб мехалъ тӀокӀалъ вахӀю рещтӀизе гьечӀолъи». Гьеб мехалъ гъолъул каламалъ цинги кӀиявго гӀодизавуна Абу Бакарги ГӀумарги радияллагьу гӀанхума. Гьанже буго бищун аслияб момент, бищун нилъеда лъазе ккараб жо гӀенекке нуж лъикӀ. Нилъеца абунаха, РабигӀул аввалалъ гьавуна авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьебго РабигӀул аввалалъ накъулъана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьаб мавлидазде авараг кӀодо гьавиялде инкар кколеб агьлуялъ абулеб буго: «Фа айю ихтифалин?» Кинаб рохелила букӀунеб? Нужеца абулеб жо бичӀчӀула, авараг гьавураб моцӀ бугила РабигӀул аввал. Гьелдалъун рохи бичӀчӀулила. Гьевго авараг хвараб моцӀ бугила гьебго РабигӀул аввал. Аварагас жинцаги абун бугила хӀадисалда, гьеб нужеде щвараб балагьазул бищун кӀудияб балагь жив хвей бугин абун. Гьедин аварагасги абулеб букӀаго, нуж рохе, аварагас гьавураб моцӀ РабигӀул аввал бачӀанин абун. Гьелдаса цӀакъ цӀикӀкӀун рекъараб гьечӀищила авараг гьавиялъун вохичӀого авараг ракьалдаса иналъ пашманлъизе. Гьеле гьеб суалалъ чанги-чанги бусурбанчи вазавулев вуго. Валлагьи, дидаго бихьана интернеталъа гьеб суал кьураб мехалъ гӀажизлъана жавабалъе. Гьанже нилъеца абухъеха гьеб суал, цинги гьеб жакъа бекараб хоно гуро, гьеб жакъа бекараб шиша гуро гьеб. Гьеб цебего букӀараб жо буго. Гьелъие жаваблъун СуютӀияс кьолеб буго гӀажаибаб жаваб. Ос абулеб буго, авараг гьави, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб бугила бищун кӀудияб нигӀмат. Авараг ракьалдаса ин гьеб бугила бищун кӀудияб балагь. Гьанже гӀенекке гъос гьабураб жавабалъухъ. ШаргӀалъ нилъ ахӀулел ругила, нилъее нигӀмат кьураб мехалъ, нигӀматалъе шукруги гьабизе, рохизе, гъоб загьир гьабизе. Нилъ ахӀулел ругила шаргӀалъ, тӀаде балагь щвараб мехалъ сабруги гьабизе, гьеб балагьги бахчизе. Ос хъвалеб буго хадуги, нуж балагьейила, лъимер гьабураб мехалъ, инсан ракьалде вачӀараб мехалъ, Аллагьас нилъее нухлъун, шаргӀалъ нухлъун лъун бугила гӀакъикъ хвезе. Амма инсан хвараб мехалъ щибниги жо тӀадкъан гьечӀила. Гьелъ нилъ шаргӀалъ ахӀулел ругила, шаргӀалъ нилъеда малъулеб бугила. Цинги РабигӀул аввал моцӀ букӀин, авараг гьавун нилъее нигӀмат щвараб моцӀ, нигӀматалъе шукруги гьабе, нигӀматги загьир гьабе, гьелдалъунги роха. Гьебго моцӀ бугила. Цинги авараг накъулъараб моцӀ, хвараб моцӀ, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гьеб балагь бахче, гьелъие сабруги гьабе. Гьедин малъулеб нилъеда шаргӀалъ, гьеле нилъее жаваб, диналъул вацал. Аллагьас тавфикъ гьабеги, гьаб тӀаде щвараб РабигӀул аввал моцӀ гьоркьоб ккун, аварагасул хӀакъалъулъ цӀализе, бицине, бажараб къагӀидалъ мавлидал ахӀизе, цинги ахӀуларел чагӀазе телалъ гьеб ахӀичӀого букӀине, гьез ахӀуге, гьез аварагасулги бицунге, гьезда аскӀоб гьеб бидгӀалъун букӀайин абе, нилъее гьеб жо бидгӀа гуро. Ва цинги хадубги бокьун буго, диналъул вацал, цо нилъерго гӀадатлъун билълъун букӀараб лъикӀаб гӀадат цӀи гьабизе, цинги гьеб байбихьи лъезе. Нилъер букӀана гьатӀан къоялъ радал киналго жамагӀат бахун, хъулухъалда ругелги гьечӀелги киналго, цинги гӀисиналги чӀахӀиялги рачӀун нилъер вали какда мажгит берцин гьабулеб букӀана, Аллагьасул рукъ берцин гьабулеб букӀана. Гьанже сордоги кигӀанги кӀодолъун буго, цинги добго кофе-чайги нилъее хӀадурулел чагӀиги руго, иншаллагь. РачӀаха гьеб жо нилъеца нахъбуссун цӀи гьабизе. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.